Igama lam ndingu-Onalo Tiko, ndiyi-Educator Assistant yase-Eastern Cape eBuffalo City eDumisa Primary School. Ekuseni ndiyavuka, ndivuswa yi-alarm and ndilungise ke ukuhlamba, ukuthini, ukuqokelela iincwadi ezindizawuhamba nazo for olo suku. I walk to estopini where iiteksi ziba khona and then ke ngoku ndikhwele iiteksi ezazondibeka straight phambi kwaseDumisa Primary School. Njengokuba kuyo yonke indawo kuba kwi-challenges, ii-challenges endizifaceayo mna zizoba xa ukusuka kwam ekhaya ukuya esikolweni, yindlela kufuneka ndiyazi uba ndizawukhwela iteksi. Sometimes ufumaniseke uba iteksi iphela elo ndilikhweleyo listakile, funeka kutshintshwe. Andipheli mandla, I go on kube ndiyazi into yobana ekugqibeleni i-agenda endinayo endiyibekelweyo kule ndawo ndikuyo kukuba I have to be in school. Funeka ndiyazi into yobana funeka ndidilishene nabo bantwana ngendlela endithunywe uba mandidilishane nabo ngayo. Ndiya kwa-6 eDumisa Primary School. Apha endleleni ke ndiyadibana nabantwana abaye ezikolweni, abanye ke ndiyazi izikolo zabo zikude, so bayawoka. Sometimes ndiqonde ndiyamsizela ingase ndimkhwelise nam kule teksi, but ibe imali ingazoba enough because sometimes I take 2 taxis. Kuzo zonke ezi challenges, I wake up every day ndiyazi into yobana funeka ndime phambi komntana esikolo, funeka ndibethelele into yobana lo mntana makakhumbule uba une-future phambi kwakhe and i-future emayibe bright for yena. I found love in what I'm doing. Esikolweni ndiqiniseke into yobana ndifika early. Ngamanye amaxesha ke ndifika phambi kotishara wam. So into endiye ndiyenze, ndiye ndiqiniseke into yobana kuklin eklasini, iidesika zime right, zeziphi iincwadi kufuneka ndizikhuphile zibe ngaphandle, zeziphi izinto, ii-resources for ii-games esizazisebenzisa for olo suku nafor ilesson izabe iyeyokuqala ngolo suku. And kuyo yonke loo nto leyo siqiniseke into yobana wonke umntu is set up okanye everything is ready for the day. Ukubetha kwentsimbi kulapho kuqala khona usuku. Kuyathandazwa ke ngoku, ndimile phambi kwabantwana besikolo. Abanye abantwana emakwabo kuthandazwa nothandaza, bayayothuka apha ezikolweni into yomthandazo. So I feel uba important ke ngaloo nto yoba umntana ngoku uzowuva umthandazo wosuku, ukuziyaleza kuThixo about the day. Ukungena kwesikolo, ukubetha kwentsimbi, abantwana bayasuka ke kwindawo abathandazela kuyo, funeka sibafake eziklasini. So siyancedisa ukuba bangene eziklasini, bafike bahlale njani, and then ke ngoku we start our day mhlawumbi nge-morning song yethu okanye whatever game esiyiqalayo nabantwana ezabe i-based ke ngoku kwi-lesson le sizawuqala ngayo yolo suku. Utishara wam sisebenzisana kakuhle kakhulu because uya andixelela uba ngexesha elithile sakwenza into ethile. Ndijonge ke uzawukhetha apho ke ngoku wena ezi siyazisebenzisa ne? Sawukwenza eziphi izandi? Maxa ndikunike uzokhangela izandi. Okay. So ukuncedisana kwam notishara kumenza lula kakhulu umsebenzi because siyazazi into yobana undinikile into yoba into mandiyenze, naye uyazazi into yobana kum ulindele ntoni na. So umsebenzi wenzeka nje kakuhle smoothly. Mamelani ke ngoku, aba bona bazayofunda babana bathatha oovulabula ke ngoku sihambe siye emethini sithe cwaka esikolweni. Siphakameni ke, umisi uza kundibembela. Likhona ixesha eliye sifunde ngalo nabantwana and ke ngoku mna ndinikwe a smaller group ngumisi. Siyambona umfanekiso? Siyambona umfanekiso sonke? Khawulathe. Ngumntu makolathe umfanekiso. Sibona ntoni kumfanekiso? Yintoni esizibonayo? Eke? Imoto. Bona ntoni wena, Luphawu? Bona iapile. Bona ntoni wena, Pexa? Iziqhamo, good. Bona ntoni wena, Lishu? Ipopo, iziqhamo ne? Okay. Abantwana baneendlela ngeendlela ezahlukeneyo zokufunda. Abanye abantwana bayayidinga into yobana uyicacise kakhulu into umise beseyicacisile eklasini. So ke ngoku njengoba sifunda mhlambi ibali elithile kwincwadi, umntana ufumaniseka into yobana igama elithile akakwazi ulibiza kakuhle. So ngelaa xesha lezaa small groups ndiyakwazi ke ngoku into yoba umntana ndimphi chance amane eliphindaphinde elo gama bengakwazi ulifunda kakuhle, akwazi ke ngoku ulifunda. Umntana uba ne-excitement yoba ufuna ufunda, ingulo mntana uyazazi into yobana eyona nto ndiyifunayo kukufunda, because umntana uba confident enough ade athi, "Misi, ndifuna ukufundela esi story silapha kule ncwadi. Misi, ndicela ufunda, ndicela ibe ndim oqalayo ifunda." So umntana phela ba-excited. Ezaa small groups ziyanceda with confidence, with also umntana akwazi uunderstanda into imise beyifundisile, mhlawumbi ebeyiphosile ngexesha imise bemfundisa ngayo. Good. Ekuseni ke thina TAs funeka siqiniseke into yobana siyasayina iregister, and ekusayineni iregister siqiniseke uba sisayine ezindaweni ezirayithi ngosuku olurayithi futhi. Hi guys. Hi guys. Right njani? Siye siqiniseke uba siyancokola ngento ii-challenges ezifeyisileyo ngezolo, and also sicinga uzitheklisha njani as usuku lihamba. So okay guys, what are you guys' challenges? Siku-term 3 mos ngoku. Sibuyele instead of uba kubekho i-improvement, yes, we do have aba-improvileyo, but sinaba ke ngoku fumanise bona ba-improve at all, instead baba worse, worse, worse. So now kuba kuleli xesha mna phofu personally I don't have any strategies to deal with those students, and you'd find that even the teachers nazo they've given up ekuzameni uku-improva lo mntana, because badikiwe zasithi ngoku wasenje uba uvele umbone nje useza abone uba oh Thixo wam nanku ufikile. Mna phaa kum klasini ndinabantwana about number 8 abanayo foundation, zange baya kwa-grade R, baqale kwa-grade 1. So kunzima, even if ndiyafundisa funeka ndiqale kubo kwii-vowels A, E, I, O, U. Sometimes uyakwazi nolibala. Xa ndibuya ngomso ndiyambuza umntana uba lo akasakwazi nomazi u uba kwenzeka ntoni na. So kunzima nyhani, but I'm trying. Siyakhathalelana nathi sisodwa, ayipheleli nje into yobana singabasebenzi umntu angene eklasini yakhe, nathi siyakhathalelana uba ubani ukhona, ubani ngobethe akekho right, urayithi ngoku, so senza njalo. Abanye abantwana basuka kumakhaya aneemeko ezingekho ntle kakhulu. Umzekelo, umntana apha eklasini, njengoba kuphakwa nje ukutya oku kwi-feeding scheme le yesikolo, uthatha ipleyiti yakhe yena ayikhuphele esikhaftineni ayifake ebhakeni. So I have to intervene and ask umntana lo ubana why ungatyi, kutheni ukugcina ukutya. Umntana uzandixelela into yobana hayi akho kutya ekhaya, umama uthe akho mbani, umntu makazizamele ukutya kwakhe. So ibiyindlela yam yoba ndigoduke ndinento yokutya. So funeka ndiyazi uba I attend to abantwana balolo hlobo. Uba ndiyayibona uba imeko ingaphezu kwam, ndiyamxelela umisi wam, utishara, uba ma'am, there's ingxaki enjena. So funeka kube khona laa emotional support, ingapheleli nje ekumfundiseni ukubala, ukubhala and okanye ukufunda qha. Good morning, Mr. Sun, and how are you today? It's good to see your shining face. Good morning, Mr. Sun. Good morning, Mr. Sun, and how are you today? It's good to see your shining face. Good morning, Mr. Sun. Umntu ngamnye uneengxaki zakhe. So iingxaki zam funeka ndiqiniseke into yobana ndizishiye egeyithini phambi koba ndizodila nabantwana besikolo. Abanye abantwana apha badinga uthando. So ke ngoku ezo zinto zinjalo funeka ndiyazi into yobana let me just smile, let me give positive vibes. For usuku lanamhlanje. So abantwana bam bayayithanda le ngoma, iyabonwabisa and kumnandi uqala usuku wonwabile, akho nto iye ikuphazamise apha ehambeni kosuku. And whatever lesson esawuqala ngayo, umntana uphele eyenjoya nayo, noba bekukho into ibimkhathazile mhlawumbi umntana kokwabo, but uyafika acule le ngoma, everyone is smiling, akho mntu uzawuqumba ngoku. So wonke umntu uncumile, u-excited about the day. I'm hoping that this initiative continues. Ndingathanda ukubona into yobana le ndima ndiyidlalileyo ngeli thuba ndilapha iyakhontinyuwisha and ikhontinyuwisha njani na. Also le knowledge ndinayo, ndingathanda into yobana ndiyibone ifikelele, igqibelela apho bekufanele beya khona. So ingase mani urhulumente mhlawumbi uba unako ayandise ixesha, because I was an unemployed graduate for so long. Le opportunity ndikwazile nam to say, "Mama, nasi sonka esithengwe ndim," and also kuyatyiwa ngoku ngokutya okuthengwe ndim. So ayikho into ebuhlungu kodlula into yoba uthi uyile esikolweni, usuke uhlale nguwe ngokolindela isonka emzalini, nguwe ngokolindele uba mawutyiswe ngumzali, ezo zinto zinjalo. So ndiyathemba nyhani into yobana ingaqhubekeka izinto ezifana nezi.